BJP asong atum pen MP a-candidate Amarsing Tisso aphan karchupon. Sorkar pen keronpon PMAY-G ahemso kekim kasa-oi ajok amena ingrailap. BJP asong atum pen MP a-candidate Amarsing Tisso aphan karchupon. There puni phai 23 arni, non kikhibom EM Amarsing Tisso aphan MP a-ticket kachepalongdun thek apot, BJP asong do-an atum pen Parokhowa pen Diphu arongsopi an kangthum karni asai dengpon. Laso along constituency 3 atum ta chetongdun rinti-si, Diphu Government Boys Higher Secondary School pathu aklam along sai angdeng pajutpon. Laso along CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen BJP Assam Pradesh a-President Bhubesh Kalita atum sitame chetongdunsi lamthe jaipon. Sonsi bangso amei along bang 500 bak armu chetongdun lapen Congress asong pen sitame ongdung atum BJP along chepokdun pusi birta nangpale. Diphu pen Sarjinong Kronang kepale abirta, Malong News. Sorkar pen keronpon PMAY-G ahemso kekim kasa-oi ajok amena ingrailap. Prime Minister Narendra Modi lapen Assam a-CEM Himanta Biswa Sarma asorkar pen keduk kelak aphan kapanongpi PMAY-G ahemso kekim kasa-oipik pen ajok amethang methang amat ingrailap. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha 2 Amri constituency keparlo Lower Amri Terang Nokor arong Kari Rongpharpi ahem sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso kekim kasa-oi pen amethang amat ingrai-et ajok ahemso kelongdunvek abangpi pen ning kangsamse chepaklangpon. Alangli pen pherangke athengno nangkethandun ke sangti sitame ingkrungkre lapen cement sitame kipi kepajumpik pen ajoksi lapuson ingrai nangkoklo. Keklembom ahut sangti ingkrung nangji puta thandunlo bonta arju vangve pusi thanpon. Laso PMAY-G ahemso contractor Bida Tokbi lapen head mistri Prodip Rongphar atum pensi kimponlo. Lasi lapuson a-contractor lapen mistri atum aphan non apor kaike Karbi Anglong arat ning kachetheklong Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Dominic Uphing Maslai atum kopi akangsai pihaiji. Athe lapuson asai keklem ke hemso kerap kalisi monit apran karmuji asonsi mandetlo. Non ason asap dak atemon kevang pen jongsi amethang methang kangrai pulote ahem tangdet pusita kosonsi kedo haipo. Lapen jongsi lapusonsi klemjilang pulote mo labangso ahem pen kopine akesung kachetong nangdokok pulote kethe keding atumsi adai che-en nangji pusi hemso kelongvek abangpi pen pherangke athengno ningjepon. News Desk Report, Malong News. Nelitum aphan nangkachohang ke nangpaklangji pu neli lalo, athema neliphan nangkerap sorkar pen nangkipi ahem. Nangrap ke nangraplo, nangpi nangpilo, ning samjinlo nelita. Ning chethelo. Athema voiphit sitame nangrap pusita hala nangkekimpi atum, a-mistri atum abang neliphan nangkekimpi ahem abang ke ahem nangkimpi pamesen sedet. Lasi nanglangdun pitha pusi nanglitum aphan nangkachohang. Lason ahem pulote koson amethang amat la non kimdet pen irui ta plengplelang. La havar kapangni anta irui plengplelang. Alanglitum hem chedam cement avedet pu amatsi alangtum hem chedamruklo. Chedamruk aphi ke ni ni thom verlang. Arpong chirulaplo. Arpong amena amatsi chirulaplo, la non arve janglo. Ni thom arve janglo. Arve kejang ta ma amethang amatsi klurup kluruplo. Anke mo ahem tangdet ta kosonlo neli ke kedo haipo. Neliphan hem nangkerap kali. Neli ke kedoji ahem arlo kedoji anta neli ke neli pran aphan ta chiphere do. Lasi nanglangdun tha pusi nanglitum aphan nangchohanglo. A-mistri ke, a-mistri la head mistri ke komatlo? A-head mistri ke Prodip Rongphar. Ahin Pator. Lapen la nangkimpi a-contractor amen ke son? Nangkimpi a-contractor amen ke Bura Tokbi. Ante laso hem, hem. La non lom arve kejangsi kangrailo, la tumi dap alomsi kangrailang. Ante latum la ba. Sangti ta ingkrungkrelo, ajat ta ingkrungkrelo, lapu amatsi klemdetlo pulo, sangti ingkrungkrui nangji pu ta pudunlo. Choklo, ni ingkrungkre ta melo. Lapen cement kapayum ta nanglitumsi chechinilo pu sitame nanglitum anong ta mesen nangji-ik. Keklemlo pute pamesensi klem nangji. Mesenlo pute anong ta nanglitumsi mepo, nanglitum keklem atumsi nanglinong mepo. Apot pamesen nangji lapen neli kedo abang ta phere joktot nangji.